Uy, bawal ma-shield. Bawal ma-shield. Takot. Patay tayong dalawa dito. Uy, bawal ma-shield. Bawal ma-shield. Bawal ma-shield. Ano na ka, bro? Bawal ma-shield. Bawal na shield, bro. Daya mo kasi nakakangit mo kalaro eh. Bakit po kalaro, nak? Hmm. Oo, dodge. Ako, diba? Iyak ka na, bro. Bro, ano? Kaya mo pa, bro. Daya ko sineto ni bro eh. Mhm. Mhm. Ano na, kaya mo pa, nak?